Netum jo. Jo ne Karbi kurpho, Karbi kurpho. Abu dak ke jo, keso un-e kelang kelui aphan bede tangte bedang ta bo hako pen aron barim aron ateng pen bede chokli chophe jo, netum ke jo thengpi thengso chepi che-ong murti murjong. Po jo tangte atbung atphe kiri kedor nam chenglok, netum ke jo dong chan ajeng aroi hakir hakor bihai nglong arlok an seta kethok kejir atum. Apotsi netum jo Karbi kurpho, Karbi kurpho, laso arbung laso arphe pen netum cholang cholu seta dak chekam unji, hak chekam unji, pri dak pri unji pu jo tangte, tangte losen losok ne than tanglo tangte sakhi do, hudi do, sakhi hudi chedeng thar nam isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep. Abra ke jo nihang nihang thalang thaman chiklo arni putung prok. Porthi mi recho mi recho lang recho ta nangthek unde nangre unde pu nang mo pharlep na pharlo na kenang na kenang na netum Karbi kurpho, Karbi kurpho chelang chelu ta. Karbi Traditional Health Care Center mate Karbi aron pensi kelang ahem kangpu. Labangso asai ajai mek ladak ajasemet Mohong Dijua Lumding Terang arong along kangpupon asai ajai mek alongsi dolo. Kardom, neli Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir. Aning bang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpi bom ason thakthaksi. Pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta lapen mesen abirta nangkevanpiji aphansi non neli dak Karbi Anglong alongri dak Manja pen asapso kahelo mate Mohong Dijua ladak Lumding Terang arong alongsi dolo. Ladak ajasemet Karbi aron pensi kelang ahem kangpu mate Karbi Traditional Health Care Center kangpu. Labangso asai ajai mek alongsi nelitum kevanglo. Labangso asai ajai mek kedeng pen ilitum hamphang aphan ko-ansi ale kelongpo. Lapen sodet unedet se kachelangji aphan ladak kopipi avarsai si kelongponpo. Lahai hui angton alamthe kachiniponji aphansi nelitum dak nangdom kevanglo. Athema langdam-iklo nang ilitum Health Care Center pu nanglitum arju-ik longpik tahai. Health Care Center ke dopik tahai. Sitame Karbi Traditional Health Care Center mate Karbi aron pensi kelang ahem abangke kechengsi apharman si labangso adak labangso ahem kangpuponlo. Lasi labangso asai ahem kangpupon along mate labangso Karbi Traditional Health Care Center ahem along kopipi ase si kelangponji ma, keso ke-un-e kosonsi kelangponji ma, ladak se kachelang longji aphan kopipi si keklem nangpo, kosonsi ladak kevangpo, lapen kopipi avarsai si kelongponpo. Angton alamthe ilitum non kachiniponji aphan bor-iponpo. Lapen eson alam ilitum chethandam-ik sinang, ilitum Karbi akhei atum khei kangthim. Pirthe along khei dopik, laso angbong pen Karbi akhei ta methang jutang jubat pindeng sumpot pen chenglok, methang along aron atang ingchokpik akhei kelang. Laso ajoksi medical science pen kachejot kephodam un-e akeso pusitame penang an apor ahut abangke hospital along mate doctor along se kachelang sitame se chepame un-e ase pusitame aparim aron pen ilitum se chelanglo pulotangte penang an ase abangke ilitum chepame un. Lasi angton amatsi chepame undetji mate hospital mate doctor along damnangne lapu aphan kali. Sitame penang an akeso abangke ilitum ajasemet abangke la traditional system pen se kachelang pen ilitum se kachelang chepame un. Lasi ladak organizer atum do mate ladak kepahin atum do, lasi koson kopi akemang pen ma, dak kopipi avarsai si kelongponji ma, keduk kelak pen chenglok sodet unedet. Athema keso ke-un-e lake keduk keplang palam ave. Pirthe along ilitum mahang nangtheklo pulotangte bangphutin ta ilitum keso labangso akesung abangke kachetong nangdokok. Lasi ilitum keso pen kachepajokji aphan traditional health care labangso center along pen kopipi avarsai si kelongji ma angton pen kachiniponji aphan non nelitum bor-ipoklo. Dak jasemet abangke Karbi aron pensi kelang ahem mate Karbi Traditional Health Care Center kangpupon along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun Doctor Dhorom Sing Teron akehai do. Lasi labangso Traditional Health Care Center kangpu pen ilitum akhei aphan ko-ansi ale kelongji ma, okpran kimi pen chenglok ilitum akhei aphan ale kopisi kelongji ma pu athak chitini karjuponji aphan neli bor-iponpo. Akhei aphrangsi nangliphan kardom. Labangso asai ajai mek along nangli alohi sarpo aman pen nangchetongdunsi dak kangpu asai ajai mek tengponlo. Lapen kangpu ahut pusitame nelitum nangkethekdun long mate kamunthipon pulotangte isi prekjak asonsi thekpon long do. Athema isi hem akimi kangpu pulotangte ke-ongdung adim abangke la dak ke-er kangtip asonsi nelitum kethekpon long. Sitame pini dak abangke dak bongchin bongkrok arnam pu pamisi dak labangso hem kimi kelutpon mate labangso asai hem kangpupon. Lasi labangso asai hem kangpupon pen ilitum akhei aphan, ilitum society aphan kopisi ale kelongji ma, nangli ahin pen lamthe chepaklang. Isi abangke non laso Karbi aron barim pen se kelang labangso ahem kangpupon along cherapdun abangphutin aphan ta si churu ivek nangji athe la kematha ni dingpiklo, lapen ison mane kedat ta kenangsot, laso kangpu ajoine labangso kachingvai penang arni ning la sini lo. Pini labangso kangpu along ma si mesen thek pusi neli puji athema. Komane along bak ke, komane ke along bak ke cheng nangji, lasi laso ahormu pini chenglonglo. Lapen ladak pini kurusar atum ansi chetonglo. Lapen ke Karbi atum isi ilitum non ove kimi atum jasemet labangso ahormu chini ma lahelo. Isi a-system pinak la. Atum se kachelang, se kachelang pusi. Se kachelang ta isi medical system. Labangso medical system abang ke pseudoscience pule bang pu same. Penang an ahormu Karbi aron pen chelanglo pulote, ni kunia asi keso pini ta laso kachepame bom lapuson kedo pusi hako pen ta medical science, doctor atum MBBS atum abian pen ta, Karbi atum lapuson si chelang lapuson chepame bomlo. Pen laso ahormu abang mangku ta angthun jujelang. Pen non abang ke lapuson ahem kimtan pen kachethan kachimum lapen ke sonsi ke si kachelang nangji ma pu labangso ahormu abang klem abang avedet apotsi non kedo arat atum ta methang chini chotlo. Kechini atum chini chotlo, chini atum chini chotlo, lapen ke kedo an ahormu ta ingbubomlo. Si non abang ke si ning thedam ke lahelo. Non abang ke ahem kim chore chok dei. Laso abang ke anuttin ta cherapdun labangso konai. Lapen ke ladak ke konai pensi ke latum pensi pangchengpo, anu kalau ada po. Lake ladak keklem kedam atum ta aning kirjir pen klem nangpo. Ladak kevang atum ta cherap kachitu labangso aning pensi vanglo pulote labangso hem abang, hem kalivet si, hem anjot kalivet si. Chelang kita chelang avebomlo. Chelang thek abang avebomlo, lasi non laso abang isi avarsai klanglo pusi ning kedam. Lapen nangliphan isi karju abang lo, langdam lo nangkeso jasemet kachelang ilitum pen abang lo, hospital lapen doctor along sitame kimi un-e akeso sitame Karbi atum aron barim mate labangso traditional healthcare laso system pen ajoine si chelangpo medet titi lason ta ilitum penang an kethek ponlong dolo. Medical science ta kachejot kephodam un-e lason sitame Karbi atum along laheihui ajakong do pu lasi. Labangso aputhak sitame nangli ove kimi atum aphan mate rat aphan nangli than ma. Neli puta pulo, medical system mata choklim lapuson kali, non puta research dobom, lapen ke un-e adim dopik kepame un-e adim dopik, nang cancer ason ta pame un-edet. Non HIV ta ho, AIDS ta ho, pu ason ason akeso. Akeso aputhak ta si pamedia ason le. Lasi labang ke warn si klangji. Kata la klangji ako ke kaprek kaprek a-system aphan kedam labang. Klem nangkok. Lasi lahai itum pulo nang non itum klem Karbi atum kekroi abarim pen. Ako pen nangklembom ke si kechelang. Labangso aphan isi a-system pusi ilitum ta kroilo. Ke labangso a-system abang ke ilitum kangsai abang kave, ke research abang ave pusi lahai isi a-system pu ilitum parjap titi lapu alam chot. Seta ladak abang ta thangta ave la vote hatpo, parvi noma parvi noma pu langram chot lapu-an, lapu pensi Karbi atum ove ove non la-an nangkele lason ne kali. Laso abang ke ilitum mena ta arnam do, mena ta kekroi alam do, lapen ladak abang ke arnam arni healing, ahormu an ke lake arnam arni pen pu alam sani. Lapen healing ke Karbi atum ta klemlo, lapen kaprek kaprek akhei atum ta klemlo. Lasi labangso healing pu abang ke, kepame pu abang ke, keso kepame pu ahormu abang ke, labang ke isi a-system pina apot, lasi non ke la kurusar atum ta aning kimi pensi labangso isi system ason parjap aphan si klem pulote non kedo-an pen ta penang an charjap lang. Choro lo, labangso asai nangklem non si abang putin kacherap kachitu pensi ilitum labangso angthek abang ke ponlongpo. Lasi nangli neli sai do suri angbong pusitame hako pen pusitame pini arni anta penang an prekjek prekjek akeso pusitame penang an ke se kachelang pensi kachepame lapuson ta. Lapen se kachelang pule ilitum hospital doctor along dam nangnedetji lapu aphanta kali. Sitame penang an along abangke doctor along ke se kachelang pen ilitum kachepame un-e lapuson akeso sitame ilitum aron barim mate ilitum dak jasemet abangke Karbi traditional healthcare laso a-system pen ajok penang an ase abangke ilitum kachelang pon pen se kachepame ta do. Laso alam aphuthak ke thetheni pu akehai, Bodon Tisso akehai do neli along, lasi alangliphan thetheni karju pon kangtung do. Aphrangsi nangliphan Any Karbi Live pen kurvangthu pajirlo. Nangliphan karju kangtung labangso healthcare center kechengsi apharman si kangpu pon. Athema healthcare center ke dopiklo, sitame Karbi traditional healthcare center abangke kechengsi apharman si kangpu pon, lasi kechengsi nangli kopisi pu? Abangke me-ikpiklo, bangso Karbi aron pen keso ke-un-e kelang, kelang me pen kapame un labangso ilitum kaprek kaprek akhei atum aphanta ansose pathek pon longpo lapen ke se lang pon longpo. Lahenlo Karbi atum ase karkli mate se kapatam pen ke kethok kejir, kiru kethai, Arnam aphan chokardom pen, kachiningri pen, particular festival ase, ya, keso pensi kepo nang ma, labangso keso det abang aphan lapusi kapatam pen lok, mate halabangso Arnam aphan si kethok kejir kiru kethai pensi kapatoi me unji ma, labangso se pensi, sound pensi, kapa-an mane keklem un labangso ilitum hako Karbi pen, hako ron, hako besar besar pen ilitum aphan nangthan pon. Labangso ahem kikir ta Karbi arat, mate kaprek kaprek ke sampai tame pinaan ali longpo. Kamang. Nangliphan puthot the alam the karju kangtung. Jasemet ove kimi atum abang methang aron barim labangso kethok kejir mate karkli kaphejo along labangso thetan ajakong do pu kachechinine ajok attraction abang ave. Jasemet lahai kachinidunji aphan, keklemdunji aphan, kacharlidunji aphan aning kehang ave, lasi la ove kimi atum aphan nangli labangso aphuthak nangli kopi a-message si pingtung ke? Labang ke isi generation gap lo. Non ove atum abang ke rong mate bisar atum pen chepahiloving lapuson ajoine masi Karbi aron ta lapu-an do, lapu-an kechoklim do pu ahormu abang kachini abang akhei komre lapuson lo. Sitame non ove atum sitame ilitum a-roots, ilitum angkur abang ke tingni det nangji, ilitum konat pensi paklang ma, ilitum Karbi khei kangthim, ilitum kachitu, kopi korma chitu labangso ilitum chingthum lamthek nangji pu kimo along alam ilitum tengne nangne, non ove sitame ilitum Karbi ako pen nangkeman koson pensi nangkeplang ma labangso chingthum theksi ansose ilitum Karbi akhei ta pirthe angkang along ilitum ta chepaklangdunji aphan ilitum kabor-idun nangji. Ili ahin pen kamatha abang ke lahenlo, ilitum aphrang ove, aphrang bisar bisar, ilitum chikok chidirbom, ilitum chingdukbom, alangtum kopisi nangthan tekang ma labangso ilitum rim pame, ansose pangchu pame si ansose ilitum paphrang. Choro lo khe nangli klardak pen labangso alamthe nangli sai do suri angbong pen pusitame jerso akhei lake the kangthim chenam. Laso ajoksi ilitum akhei along asontin sitame keplang kephi angton do. Bongchin bongthrok pen chenglok ilitum sok hanso birik pen chenglok angton, pirthe keplang pen chenglok monit monor keplang lapuson angton do. Alun do, atomo do, aporom do. Lason thakthaksi pini dak kurusar neli along do, lasi alangli pen kechini kechingki kechethan pon kangtung labang ke Karbi atum aman kethenei, aman peng pulo tangte bongchin mate bongthrok henlo. Lasi ilitum bongchin bongthrok kipu labangso aphuthak sitame ove kimi atum kachini akenangsot. Komantu ahut mate ilitum nonson bisar alam mei pangchengche aphrang pusitame, chorkli chophi jolong pusitame, la ilitum bongchin bongthrok arnam kipu abang ke bangphutin Karbi pu kachipu atum an abang ke bongchin bongthrok arnam kipu thek akenangsot chenam. Laso aphuthak ardi piponsi neli bongchin arnam kipu aphuthak si alangliphan neli chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nangliphan Any Karbi Live pen kurvangthu nangpajirlo. Ilitum Karbi akhei pulo tangte khei kangthim. Lasi ilitum abang ke kopine sisa abong toho, kopine lapu phita kangthim lapuson akhei kali. Ilitum abang ke ajat asai le klem pusitame bongchin bongthrok aphansi kapathe. Lasi thihek pen kechengsi abang ke nangli bongchin bongthrok aphuthak la nangli asapso than-ikji ma, andet lo tangte nangli pen arun abang ya. Lapulo, Bongchim Bongkrok Arnam kipupo abangke alongtin si dun. Bongchim Bongkrok Arnam kipu ke Karbi atum ako penta rong kelang, rup kelang, rong rup kechamdam, avar hapat kelangdam kechamdam penta Bongchim Bongkrok en. Seta kechengsi Bongchim Bongkrok ke-en ke Karbi Karbak atum ke hem pen kebar. Pini ason ha konane jongsi bang along mei dunji, thai dunji, hadak la, hadak lam dunji, bate dunji. Pulo tangte Bongchim Bongkrok pasar dunji. Nang Bongchim Arnam Bongkrok Arnam, Ringphing Arnam, Ringnei Arnam, nang Ringphing Recho, Ringnei Recho puthak anta jo nang Chum Arnam, Bong Arnam. Pini arni pini ajo, ante ne jo mei damji, thai damji, hadak bang pen lam chedam damji, lun chedam damji. Nephan le, lam kardom ke kardom abang, rasong kardom, rasi kardom abang, te kethan nangthur kethan abang aphan tangte nang ke pini arni pini ajo, ne kedam ne keju along rep nangpajoi dunnoi, moi nangpajoi dunnoi, de nangpajoi dunnoi, ingtur nangpajoi dunnoi. Hala nephan kebek abang kesin abang aphan tangte, dia de, keman non thak ade, keman non, keman non kup, keman non mar-ik senang, mar-ang senang alang, ron thekthe, bak thekthe, de chingom, ingtur chingom alang, ha-i alangphan, ha-u alangphan, alang tangte nong nong archok bantho, sok parang sok bantho, hupi lang, huklang alangphan, purume, purume alang pusi patang. Lahelo kechengsi ke, lapen ke adunthu abang ke non ason piso pangri. Labang ta Bongchim Bongkrok Arnam kepatam ke lapu helo. Nang kimjor puthe, rakjor puthe, kim arnam rak arnam pini Bongchim duding, Bongkrok duding, Bongchim pensi, Bongkrok pensi. Jo nephan bang man nang-epi, peng nang-epi, ong pusi nihu pusi, ong nangchardom nihu nangchardom. Ong chardom pejoi kali, nihu chardom pejoi kali, netum ke pini arni ke. Chepadon penak, cheparap penak. Dap dap atemu, sap sap atemu, peng atemu, suaka atemu, kim atemu, merak atemu si. Lam chethan, lun chethan, lam puche, lun puche, pini dunse, lun tum tum, pini arni, pini ajo, riso pen, nimso pen, phumen pen, phulok pen. Jo phuhei pen, phusar pen. Pini lun kuru pen, lam kuru pen, lunse pen, lun krung pen si netum lam chethan, lun chethan lo, non lam kejut ke kejut, lam chedon ke chedon si. Don ta chepadon thek, cheparap thek si pini Bongchim Arnam Bongkrok Arnam pupo, uche langji tere langji. La uche nanglang tere nanglang jongsi chepadon thekji, chepadap uche thekji, ingtung thekji, kim thekji, rak thekji pulo tangte, jo nang Bongchim nang Bongkrok. Nang the nangthan, nang ingkroi nangthan. Jongsi kim thekthe rak thekthe la nesu nesu atum pini ne la-an ke-or ne kechan, arbung keroi, arphe keroi, dap dap atemu, sap sap atemu, peng atemu, suaka atemu, la-an kethan la-an kepu ta. Netum chepadon ta cheparap ta. Seta don si keplu ding, rap si keplu ding, chethe ding donde, bongme chingdonde pulo tangte nang Bongchim Arnam Bongkrok Arnam. Nang pini Hemphu Mukrang nang kekim puthe, jo, kimjor puthe, rakjor puthe, achor nethan, ari nethan, ne dungjir dungchor nangpele, nangkroi li len nangcheterap lo. Kali lake tam aron pu aron seta meji chokji, chepadon cheparap anke, arbung keroi, arphe keroi anke, buche mepo, ingtung mepo, puru longji, phadat longji, ingkro longji, ingtong longji, aso asu ta, phurui aso keje, sangman aso keje, bu-ik ason, volok ason, rong thengset, rup thengset, pe tang un-e, ri tang un-e, abor nangli pulote, nang Bongchim Bongkrok nang ingthe, chengmai chen, pini nang ingthe tot chen non dungji dungjor nangpele hem arnam upo dungjir dungjor palepo, anasi batai thom patamji non batai si abang ke, kipu thuji lapu helo. Jo, pini ingthe melo, ingkroi melo, seta, bang asu chiri apor, amun chiri apor, nesi pasuji, nesi pamunji pu, ahor chithik-et, han chithik-et thuji. Pe chithik-et, ri chithik-et thuji, latum ta pasuji punak, pamunji punak pura. Maya nangledun na, motor nangledun na, anke, vuti nangledun na, bosu nangledun na, lamki nangledun na, lamphong nangledun na, pupo la ta dung thupo. Ako non isi abang ke lake uve udon aphan patampo. Uve hiyan udon hiyan tame bang sim chelar, sap chelar do mene. Nesi. Pini arni, pini ajo abang ke. Ne mir apeng, ne jangthu apeng. Jo netum si lam chedon ke chedon, lam chesap ke chesap lo, netum si boche rapji, ingtung dung rapji pu uve hiyan udon hiyan ta uve matha abang, chali matha abang do mene, seta la tame. Uve lamki nangledun na, chali lamki dun na, me-i dun na, me thu dun na, boche meme, ingtung meme, kim meme, rak meme na, anke lamki damthai, lamphong damthai pupo la ta dung thupo. Lahelo. Choro lo, nangliphan isi karju thu kangtung, jasemet abang ke non malom, ilitum langdam lonang, kaprek kaprek khei atum pulo tangte, meithe chengche aphrang pulo tangte kopine phita kangtip, mate pine narikoi kangthu to ho, mate saki kekai lapuson adhorom tin along, anim kerim tin along si kaprek kaprek dolo. Sitame ilitum aron barim atum pulo tangte lake Bongchin Bongkrok Arnam si nangji. Lasi meithe chengche aphrang Bongchin Bongkrok Arnam kosonsi kipupo than iki. Oh, than iki. Meithe chengche aphrang Bongchin Bongkrok Arnam kipu ke lapu helo. Amei tin lo lake, koloso amei ma hala amei aphan si patampo. Amei non ason pini hem kimi kelut. Pini hem kimi kelut ke Bongchin Bongkrok kapatam ke lapu. Pini jo don ri lutpo, don kam lutpo, hapchu ingpupo, hapchong ingpupo. Lasi hapchu kangpu, hapchong kangpu, arbung kelutji, arphe kelutji aphrang nangphan, uche nanglang, tere nanglang, nang Bongchin aso, Bongkrok aso, Ringthing aso, Ringnei aso. Nang ke suwa ave aso, suki ave aso, nang ke nang ke theme theso aso, lasi pini arni pini ajo uche nanglangji, tere nanglangji, athe arbung chonse, arphe chonse abang ke lake. Hiring kevan, jitak kevan ke habit pen, haram pen, ingnam ajo pen ke jo. Phuju kithi doji, karle Mane kethi doji, meso kethi doji, meso kethi doji. Lasi haladak bang suwa kebon doji, suji kebon doji, lasi ami arpum pangthir, arpum pangthir lo. Lasi arpum chelut arpe chelut po do me aphan, thak me aphan, nang me aphan, mun me aphan. Kedo ali kethak ali tame. Anke bohoi pen, nungdai pen, do tame, thak tame, ba netum kangni kedo tame, kangni tame, jarpi pen, jarpo pen, jarpi chekam, jarpo chekam tame. Ngan netum jo, jarpi atum, jarpo atum ta nangdin muve nangbuve dak sarbung keme arphe keme adim keme aklong meme pura jarpi kepha, jarpo kepha, adon kepha, arap kepha. Jo, niji pen vangtoi, nihang pen vangtoi, jo arni phlut un-e, kedar un-e, chu ik un-e, yun ik un-e, la arbung la arphe si pini chelut pere je kam me ni donri nangklar, tongkam nangklar. Anke arbung nangklar, arphe nangklar, hapchu nangklar, hapchong nangklar, aduk nangklar, dapthak nangklar. Anke pini ne arbung ne arphe tangte, pini arni ke jo, mamri salongle, mambu salongle, lampi sampong salongle pusi patam. Choro piklo. Ahok lo ilitum kaprek kaprek angdeng dothukpik. Oh, angdeng dothukpik, angdeng tin si kepatam prek yang. Karkli karkli jo along pusitame. Oi. Son tutu tutu along pusitame cheng lo kaprek kaprek dothukpik. Oi. Ka asli pin alongsi. Prek yang. Asapso. Tuyun along pulo tangte lake lasonsi patampo. Pini arni pini aju jo ne. Arnam kethe arni kethe bali e bali the chum arnam bong arnam buphong arnam buni arnam pini arni pini aju kim sarkep prak sarkep arnam. Jo, pini panong apot, panam apot. Kundu parengthat, chelong parengthat, long arkan un-e, li arkan un-e, rong ling halat un-e, rong pu halat un-e, si pini. Su chepha, ingjir chepha, ong chepha, ninghu chepha. Anke pini phili chepha, mu chepha. Anke pini kethe pen, keding pen. Riso pen, nimso pen, habe pen, haren pen, sar pen, lar pen, pini akri buche, ajor buche, vuphu buche, vururang buche. Anke pini arni pini ajo nangkhi melo, nangkhan melo, ardom melo, ardi melo, kebu melo, kebat melo. Angdeng melo, anghoi melo, kebu aphi, kebat aphi, angdeng aphi, anghoi aphi, anke nangbongchin aso, bongkrok aso, puthak anta pini chikhi, pini chikhan, pini chardom, pini chardi, kardom pejoi kali, chardi pejoi kali, puru punjima, phandar punjima, ingkro punjima, ingtong punjima, anke uve chanpo ma, chale chanpo ma, uve chanpo tangte, chale chanpo tangte, nangbongchin aso, bongkrok aso, dungjir nangle, dungchor nangle, puru punpo, phandar punpo tangte, anke dungjir nangle, dungchor nangle, ke de chingma, ingtur chingma, anke nangthe torchen. Kali la-an chikhi, la-an chikhan ta, si-i si vanji, arok si vanji, chipru si vanji, chihe si vanji pulo tangte, lamki si puji, lamphong si puji pulo tangte, dungjir nangle, dungchor nangle, nangchethe lilen, nangkroi lilen, nangthe lilen, nangcheterap lok. Kali lake Karbi aso, Karbak aso, tam aron, pu aron, tata meji chokji pulo tangte, dungjir dungchor nangpele ke chingma, ingtur chingma, dei nangbongchin bongkrok aso, ringting ringne aso. Choro piklo. Alangli ke Karbi akhei along kenangsot ne mate alangliphan ason son abang ke ilitum manpleng kachipi akethek akenangsot lo. Kopi apot ma pulo tangte alangli Karbi ajutang alang cheng kethe pen chenglok, lun tomo pen chenglok, ilitum akhei along non alanglitum arta pen abang ke aphai jongsi ilitum lakha dam pulo tangte phai lakha mobe pusi dam nangkokpo. Lasi alangliphan madu sitame kachinine abang si ave, alangli men ke Longsing Bey, alangli ke inut kurusar, inut jutang jubat thekpik abangphu, lasi alangliphan non ason lapu Saido Suri angbong pen pusitame malomso apor ke-en pen nanglitum aphan kapachiniji aphan pura laheihui aputhak chingki chethan long aphan nangli apor nangchipi apot nangliphan kurvangthu pajir-iklo ke. Tangte Karbi aron pensi kelang ahem mate Karbi Traditional Health Care Center along kopipi avarsai si kelong ponpo mate keso kachelangji aphan ladak kosonsi nangkahumri kevangpo. Laheihui angton alam kachini ponji aphan ladak kachepatirpi dak meiphu Bilison Terang neli along dolo, lasi alangli pensi neli chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nangliphan Any Karbi Live pen kardom nangpachiriklo. Health Care Center ke dopiklo. Dopikjilang. Tebonsita Karbi Traditional Health Care Center lake kechengsi apharman si dak Karbi Anglong alongri Manja pen tebokhet Mohong Dijua ladak Lumding Terang arong along nanglitum labangso se kelang ahem kangpupon akemang kopima nangli kechengsi nangkhan. Karbi atum hako pirthe kangtung pen Karbi atum nangplangrap lake chokri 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 si nangplangrap akhai pu lake kadokave ta chini rapet, lasi ladak non ilitum apor kesung abang ke se karkli kurusar abang kave lapen se karkli nangji aron atang kachinine lahai pen ajoksi ilitum methang anim aphan chetengne nang lason ilitum kesung nangphu nanglo, lasi laso kesung kejokji aphan pusi ladak Mohong Dijua along Manja ladak ilitum Karbi aron pensi kelang ahem dak ingpuponlo. Lasi ladak ilitum avarsai kelong ponji abang ke lahenlo. Ilitum ladak se karkli nangji aron atang komatne jongsi keso chelang nangji, komatne jongsi burjong aphan nangji, komatne jongsi media ke situ pulote ladak abang ke ilitum sang chelang longpo. Ladak chir sanglang doji, sobai sanglang doji lake preje preje asai kelang ladak dopo, la sang kelang pensi kopi angtar si kelang ma ladak akurusar ta dolo, asik ason ta dak dolo, ladak masi ilitum se chelang ponlong avarsai abang ilitum longponpo. Ajasemet abang ke mane jongsi sodet un-edet pulo tangte ladak nangkahumri abang pen ladak sanglangpo, sanglang sangli alam pensi kopi ase si karkli nangjima. Laso ase ladak kurusar ta dopo lapen asik adang sitame dak long-etpo lapusi nanglitum kapathik pon-iklo kedi. Tangte ladak ajasemet abangke sodet un-edet atum daksi nangkachelangji aphan la kachesik kachedang nangji mate alanglitum haladak pen kevan nangji kopi pima lapuson kopine kapithik do ma nanglitum? Lason non amat ke nelitum kepathik puke, pupe sedai atum si arkilu pulote kadokave ta asik ason kechini pen. Lasi jongsi atum mani jongsi asik ason dak kasik sangko pulote dak masi oversight of kini pulote. Tangte isi alam nangliphan karju thu kangtung, ajasemet ove kimi atum abang la cho-arkli chophejo pen la isi generation gap dokok ajoine pen asapso kachehelo dokok ajoine pen penang an ove kimi atum abang la karkli kaphejo se kachelang aron kopi pima non bisar alam ilitum phirui karchu pen chenglok kaprek kaprek sitame ladak avarsai longponji. Lasi pamo hepjong neli ladak nanglitum chingki chethan ahut nangkarjudun long ateng pulo tangte nanglitum ladak se kelang anchot kalisi aron barim aphan kapangtang ponji aphan ove kimi atum aphan ansose karkli kaphejo kapathek ponji aphan pura nanglitum abhom kuru tin sitame dak chethan chimum amei sita asai sitame dengponji pusi arjupon long. Laso aphuthak nangli nangphan pakla dun-ik ma? Labangso aphuthak alam ke ahok lo, ladak komane jongsi se karkli chininelang lapen lasi asap chininelang. Lapen nangkok kami kire soi chininelang pulote ilitum ladak asai sitame piponpo. Kosonsi se patam nangjima, kosonsi langpong re nangjima, kosonsi dovan bui nangjima, kosonsi sakhi theng nangjima, kosonsi bong chingthur nangjima, lahai hui kadokave sitame ladak asai ke piponpo. Labang ke ilitum ove kimi aphan isi avarsai keme. Ove kimi aphan det delo, ove barim atum sitame komane se karkli thekthe abang dolang pulote ladak ilitum abang pen charli longji avarsai dak pen piponpo. Tangte la se nangkachelangji atum abang ke ladak ajasemet abang ke ilitum se arkliji pulo tangte ladak vo nangkokji lapen sang han nangkokji. Lahai hui jerso ko-an si akenang ma laso anam abang kachesik chot lapu-an chotlo bo tangte? Lahenlo. Ahok lo, ladak labangso Karbi Anglong Manja dunghet kedo Mohong Diju Lumding Terang arong along isi varsai the tana keme pu dak kangpupon pusi ilitum hok nangji. Kopi apot ma pulo tangte langdam nang, keso ke-un-e atum menmen se kachelangji aphan asik adang sitame kesik kedang pi abang kave, kurusar atum apor kave mate ladak ahem dam pen akesar atum kave ajoine se kacharkli penang an akesung kachetong kethekpon long do. La-anchot ta kalisi ajasemet ladak prekjam prekjam ahavar pen dak Diphu arongsopi punon, Manja along punon, dak kedo kapathir pen pusitame methang okpran aphan, bur kachematha aphan pusitame sodet un-edet ahut se kachelangji lapuson itum akesung ajoine rong dam nangkok titi. Sitame pini pen abang ke rong dam nangnelo, lapen ajasemet abang ke se charkliji, bur kachemathaji pulo tangte kurusar atum aphan apor kave lapuson akesung ajat ta kachetong avelo. Ladak nanglitum dak la alanglitum dak contact ji aphan mate alanglitum se palat aphai, nanglitum aphan dak la nelitum screen along piponpo, labangso screen along kipipon se palat aphai mate contact number along nanglitum nanghumri pulo tangte komantu si kevangji ma, kopi akesung ma aphrang pen nanglitum nangbirta nangpo, vang nangpo nanglitum dak alanglitum kipu ateng pulo tangte ajo anerlo sitame ladak kelangji abangphu atum dolo, lasi nanglitum joike pen labangso avarsai longponpo. Lasi nangliphan kepajutsi abang kachoro kangtung lalo, Karbi akhei angbong anchot kalisi ilitum Karbi Anglong along ta la kechengsi apharman Karbi Traditional Health Care Center abang nanglitum kangpupon thek lake isi keduk kelak sodet un-edet atum aphan varsai kemelo lapen ajasemet aron barim kekroi arat atum aphan isi thetan ale kelongji aphan pusi keklemponlo pusi hok nangpo, lasi nanglitum aphan kadokave aphan ta kurvangthu pajirlo. Tangte pini abang labangso ajasemet dak Karbi Traditional Health Care Center along nangkahumri kevang pen alanglitum kopipi avarsai si ilitum hamphang aphan, rat aphan, sodet un-edet aphan ilitum avarsai kipiponji ma angton alam nanglitum ta nangarjudun-ik longlo. Lasi pini pen ke nanglitum matha nangnelo, nanglitum sodet un-edet, nanglitum sang kelangji aphan apor avedet, komane kurusar along dam pen kasiksak dokok, apor kadure dokok pulo tangte dak nanghumri vang-iknoi, joike pen nanglitum se chelang longji, sang langpo, nanglitum aphan kopi ase si dak karkli nangji ma angton kuru ta dak dolo, karkli kaphejo angton ason amung sitame dak nanglitum long-etpo, lasi joike pen nanglitum karkli kaphejo ubur kachematha pen chenglok. La-anchot ta kalisi nanglitum bom kuru tin jongsi komatne abangphu karkli kaphejo aputhak chini kangtung do pulo tangte aseke ke-enji aphan pusitame nanglitum dak vang pen nangcharlidun-ik longpo. Tangte pini abang ke la-ansi nanglitum aphan birta nangvanpi thek cholo. Kadokave aphan ta kurvangthu, dome thakme.